مارون، Chief Operations Officer تاع Grand Fit، équipe startup projet من l'école Sup'Com. معنا شيماء بن رابح، ال Chief Executive Officer، محمد بن مخلوف، Chief Technology Officer، وخديجة عزيبي، Chief Medical Officer. نشاركوا في ال Imagine Cup اليوم في ال catégorie World Citizenship، اللي فيها قدمنا solution تاعنا pour les diabètes، qu'il s'agit d'une solution inverse de traitement et de gestion de diabète. ال startup نتاعنا في المرحلة نتاع ال go to market process، وان شاء الله قريب ياسر نبداو نسوقوا ال solution نتاعنا.